Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil fattahil jawad al-mu'ini 'ala at-tafaqquhi fid din man ikhtarahu minal 'ibad. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تدخلنا دار الخلود وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صاحب المقام المحمود اللهم صل وسلم وبارك وكرم واشرف وعظم على هذا النبي الكريم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وكل من آمن به أما بعد. Yang mulia, yang sama-sama kita muliakan, yakni seluruh zuriyatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam dimanapun berada. Yang mulia, yang sama-sama kita muliakan, para alim ulama, guru-guru agama, para asatidz, tokoh-tokoh masyarakat, tutuha-tutuha kampung dimanapun berada. Wabil khusus kepada beliau-beliau yang telah berhadir di tempat ini, yang mohon maaf tidak bisa ulun sebutkan satu persatu nama bubuhan pian. Teriring doa kita doakan semoga beliau-beliau dipanjangkan umur, sehat wal afiah, dimudahkan segala urusan, kabulkan segala hajat dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan kita semua mendapatkan keberkahan daripada guru-guru kita. Amin amin ya rabbal alamin. Kemudian yang sama-sama kita hormati seluruh jajaran aparat pemerintah dimanapun berada, terlebih khusus beliau-beliau para aparat yang telah berhadir di tempat ini. Alhamdulillah telah berhadir bersama kita Bapak Camat Kelua, kemudian ada anggota DPRD Kabupaten Tabalong, dan para pembakal desa Ampukung, sekaligus para RT dan RW sekaligus para jajarannya, yang kita doakan mudah-mudahan seluruh aparat pemerintah kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kekuatan untuk menjalankan amanah tugas-tugas mereka. Amin amin ya rabbal alamin. Kemudian yang ulun hormati terlebih khusus kepada seluruh grup Maulid Nurun Nubuwah, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah pada malam hari ini kita dapat berkumpul di tempat ini. Pertama-tama yakni untuk saling bermuwajahah, untuk saling bertatap muka satu dengan yang lainnya. Guna diantaranya adalah untuk saling menyambung tali silaturahim, itu yang pertama. Kemudian dalam rangka memperingati Ampukung bersolawat, memperingati milad kelima Gerakan Pemuda Bersolawat. Nah, berarti nang tuha kadumpat GPB Al-Huda Ampukung. Nah, itulah anu mai beritaan ya lah. Kemudian salawat serta salam semoga selalu tercurah kehadiran junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sebelumnya mohon maaf kepada panitia, ulun melenceng sedikit daripada tema. Karena kita bahas temanya, tapi ulun melenceng sedikit lah. Karena alhamdulillah ini perlu diingatkan kembali, kita nih alhamdulillah tsumma alhamdulillah. Kita diberikan Allah Ta'ala umur bertamuan pulang lawan bulan ini nih, bulan Rajab. Ini ulun di mana-mana pasti ulun ingatkan kalau pas bulan ini. Karena kita
kita kembali ke tema pembahasan tanang hafian lah, kada pacang lun melenceng. Ini sedikit aja melenceng. Dalam setahun itu ada 12 bulan. Dalam 12 bulan itu ada dikatakan arba'atun hurum, 4 bulan nang wajib dihormati atau bulan haram, artinya bulan nang wajib dimuliakan. Apa-apa bulannya? Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram lawan Rajab. Kita bertemuan lawan bulan Rajab, yang mana masalah memuliakan bulan Rajab ini bukan kita aja yang diperintahkan. Mulai zaman dahulu, zaman jahiliyah, bahkan sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilahirkan, orang-orang zaman dulu bila masuk bulan yang 4 ini semuanya menghormati. Nang mana pada zaman dahulu tuh orang ketujuh berebut wilayah antar kabilah, antar suku, pokoknya kalintingan bang bunyi mandau nih. Bila masuk 4 bulan itu senyap, ranai, sunyi, kada waninya bakalahian. Nang mana ada zaman dahulu tuh apabila hari malam kandang-kandang ontang itu ditutup, betul ontanya pulang diikat. Bila masuk 4 bulan itu kandang ontanya kada bakunci, ontanya gulunya kada beikat, yakin maling kada wani bulan itu tuh. Ibarat zaman kita wahin itu mobil kah kendaraan kah kuncinya betinggal aja, kada pacang ada wani menjumputnya. Nah, maling istirahat, penjudi istirahat, pemabuk istirahat, penzina istirahat. Saking takutannya orang dahulu. Kenapa? Karena apabila berbuat maksiat pada 4 bulan haram ini langsung kena azab oleh Allah Ta'ala. Nantinya kita rancak kalau mendengar kaum-kaum terdahulu nang muhanya jadi warik, nang turun hujan batu, macam-macam musibah. Itu cek kak riwayatnya tuh di 4 bulan tuh bang terjadinya, apalagi Rajab nih banyak benar kejadian. Jadi hati-hati banget lah. Jadi nangaran bulan haram ini bila orang beramal ibadah di bulan ini pahalanya dilipat gandakan oleh Allah Ta'ala. Sebaliknya apabila orang itu bakal lakukan kada baik, berbuat maksiat, dosanya pun akan dilipat gandakan oleh Allah Ta'ala. Jadi bulan haram ini kita hati-hati benar lah, hati-hati benar. Rajab bulan ngarannya. Rajab berapa biji huruf? 3 ya kah? Rajab, ra, jim lawan ba. Kalau bahasa Indonesia 5 ra j a b. Nah, lain itu lain. Nah, di dalam kitab Mukasyafatul Qulub lil Imamil Ghazali di sana dijelaskan Rajab itu 3 biji huruf dan dipecah, setiap hurufnya tuh ada maknanya. Pertama ra, artinya rahmatullah, kasih sayang Allah Ta'ala, itu satu. Nang kedua huruf jim, jurmul abdi wa jinayatihi, dosa-dosa hamba, kesalahan-kesalahan hamba. Yang ketiga huruf ba, birullah, kebaikan Allah. Jadi bila orang memuliakan bulan Rajab itu seolah-olah Allah Ta'ala mengatakan kepadanya, aja'alu jurma abdi baina rahmati wa barri. Aku jadikan, aku lebur, aku hapus, ujar Allah Ta'ala, dosa-dosa, kesalahan-kesalahan hambaku antara rahmatku dan kebaikanku. Nantinya bulan ini dinamakan biasanya oleh ulama syahrul istighfar, bulan gesan meminta ampun. Itu menurut versi Imam Ghazali. Tapi kalau kuaikan apian mendengar tuan guru atau siapakah menyampaikan jimnya tuh bukan jurmul abdi wa jinayatihi. Misalnya orang tuh menyampaikan judullah, yaitu bujur aja juga. Itu menurut Syekh Abdul Qadir Al-Jailani di dalam kitab Sidin Al-Ghunyah. Kalau ada khilaf juz pertama, hanya Al-Ghunyah juz pertama kalau ada khilaf lah. Itu tuh. Jadi bulan Rajab ini bulan kita gasan meminta ampun. Bahkan ulama berpendapat hendak mengetahui orang tuh baik kadanya, hendak mencari kawan tuh baik kadanya, itihi di bulan Rajab. Kalau kita umpatilah pendapat di dalam kitab Ihya Ulumuddin juz pertama itu sudah dijelaskan memang
Fa inna Allah subhanahu idza ahabba 'abdan ista'malahu fil awqatil fadilah bi fadilil a'mal. Maka sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala itu apabila Allah ta'ala itu cinta katuju lawan hambanya itu, apa tanda-tandanya? Ista'malahu fil awqatil fadilah bi fadilil a'mal. Maka akan dibikin, akan diulah oleh Allah ta'ala hamba tadi bakal lakuan beramal pada waktu-waktu mulia dengan amal-amal mulia. Tapi sebaliknya, wa idza maqatahu, apabila seorang hamba itu dimurkai Allah kada dikatujuane Allah, apa alamatnya? Ista'malahu fil awqatil fadilah bisai'il a'mal. Maka akan dibikin oleh Allah subhanahu wa ta'ala hamba tadi beramal pada waktu-waktu mulia dengan amal-amal yang buruk, amal-amal nang kada baik. Ini kita takutannya lah. Bahkan nang memberi takutan lagi itu ada dalam kitab Lataiful Ma'arif karangan Ibnu Rajab Al-Hambali. Di situ Sidin menjelaskan Syahrul Rajabin miftahu asyuril khairi wal barakah. Bulan Rajab itu kuncinya bulan-bulan kebaikan dan keberkahan. Bahkan dikatakan berarti apa? Bila bulan Rajab itu kelakuan bagus, insya Allah satahunan bagus. Bila bulan Rajab kelakuan kada bagus, satahunan orang tuh kelakuan pacang kada bagus. Oleh karenanya ini bulan Rajab, hitipang dulu lah 16 Rajab nih, nah setengah bulan lagi ada kesempatan kita memanfaatkan bulan Rajab ini nih lah. Banyak kita baca istighfar nang Rabbighfirli warhamni watub alayya, tuh jangan tertinggal pagi sore bisukanan kamarian 70 kali, lebih lagi sayyidul istighfar tuh nah pagi sore. Tapi kalau untuk sayyidul istighfar lah mohon maaf jangan menghadang bulan Rajab aja, itu hari-hari dibaca. Karena itu riwayatnya Sahih Bukhari, Sahih Muslim itu ada. Bila orang membaca sayyidul istighfar bisukanan meninggal sebelum malam, itu tercatat orang itu husnul khatimah, ada sudah tanda-tanda masuk surga, dimasukkan surga orang itu. Dan apabila membaca kamarian menghadap malam atau malam meninggalnya sebelum bisukanan, sebelum subuh, itu meninggal orang tadi, itu ada tanda-tanda pacang dimasukkan Allah Ta'ala ke dalam surga. Sayyidul istighfar jangan sampai tak tinggal. Terlebih-lebih lagi turuti orang bahari nih nang bocil-bocil nih nah, hai lajari nih bukan beliau-beliau nah halus nih kayak orang bahari lajari. Ulun mohon maaf bapak ibu, ulun hafal sayyidul istighfar itu sebelum ulun bisa membaca Quran. Nggak tahu pian 4 tahunan rasanya tuh, 5 tahun kalau sudah hafalnya rasanya 5-6 tahun, kalau belum SD belum rasanya ulun tuh. Siapa melajari arwah nini bahari, tapi sambatannya kada sayyidul istighfar, ujar sini apa? Tubat besar. Ya kada, tubat besar sambatannya. Bacanya sama Allahumma anta rabbi tuh bacanya. Tubat besar. Itu jangan sampai kada dibaca lah, jangan sampai kada dibaca. Ya Rajab nih perlu benar kita muliakan. Memuliakannya dengan beramal baik, mengurangi kelakuan kada baik. Nang misal bakasnya sembahyang balang kambingan, ayo sempurnakan, ya kah? Nang mana bakasnya kakanakan atau nang tuha-tuha wani lawan kawitan, ayo minta ampun lawan kawitan, dibagusi kelakuan lawan kawitan. Nang mana laki-laki bakasnya pengasaran karena bini panampilingan, minta ampun karena bini. Nang mana binian bakasnya muntung kayak serigala, kayak singa betina, pamamayan kada sakira, minta ampun lawan laki. Ayo kita ubah kelakuan. Siapa kita nang kada hendak mau ubah kelakuan? Ulun ini mohon maaf, qadarullah, ulun ini banyak patuhan bubuhan mafia, bandar sabu, pembunuh bayaran, bubuhan jablay. Ayo pian, lengkap ulun ini patuhan kada kau dikisah. Jadi buahnya bakasah. Kami ini bagiannya hendak benar berbuat baik, tapi ngalih benar melawan nih. Nah inilah jalan Rajab tuh pian bagaimana jalan berubah kelakuan. Insyaallah dengan berkat memuliakan bulan Rajab, insyaallah jalan mudah pian bakal lakuan bagus kayak nanya. Bahkan kan ada di hadis tuh nang kisah suah laman dengar kisah bebinian kisah bebinian meminumi anjing suah laman dengar. Nang tatkala melihat anjing kehausan, diambilnya sepatunya, ciuk banyu, minum makan, masuk surga. Ada kalau nang kisahnya. Nah itu menurut riwayat tuh itu kejadiannya bulan Rajab. Ini seorang pelacur, ada paham pelacur lonte, bahasa Perancisnya kupu-kupu malam, ada tak? Apalagi bahasa Inggrisnya PSK, ada tak? Barang aja sudahlah. Pokoknya binian nang kada baik.
Jadi tatkala siang hari melihat anjing kehausan, diambilnya sepatu, ambilnya banyu, inya apa bapander. Bahasa kita lah, ibarat bahasa kita tuh, aku pernah jinya mendengar han, walaupun pelacur masih aja beda dengar. Aku mendengar jinya, suah aku mendengar siapa orang memuliakan bulan ini, artinya bulan Rajab, Allah Ta'ala muliakan. Nah, aku meminum ikam nih jingai, anjing ini kuyok, ya kan? Aku minum kuyok ini karena memuliakan bulan Rajab, plak minuminya. Berjauhai lagi. Setelah kejadian itu apa? Allah Ta'ala beri hidayah dan taufik kepada pelacur tadi, langsung orang itu diberi Allah Ta'ala kekuatan untuk bertaubat dan berubah daripada perbuatan baiknya. Tatkala meninggal, ya kedudukannya di surga luar biasa tingginya. Nah itu tuh salah satu contoh lah. Jadi mudah-mudahan kita bulan Rajab nih kawa meninggalkan kelakuan kita kada baik beratan. Amin ya rabbal alamin. Ini kesempatan kita lah. Dan bulan Rajab inilah bulan apa? Rancak kita mendengar lah. Nang bulan Rajab dia bulan menanam, Sya'ban bulan menyirami, Ramadan bulan memamutik. Itu sekali ulun temukan diantaranya dalam kitab Lataiful Ma'arif. Nang berucapnya itu apa? Waqala Abu Bakar Al-Warraq Al-Balkhi. Ujar sini apa? Syahrul Rajabin apa? Syahrul Rajabin Syahrul Zar'i. Bulan Rajab itu bulan menanam. Wa syahru Sya'ban syahru sakili zar'i, dan bulan Sya'ban itu bulan untuk menyirami tanaman. Wa syahru Ramadan syahru sakili zar'i. Syahru hasadi zar'i, dan bulan Ramadan bulan untuk memanen tanaman. Artinya tuh apa yuk? Kita terkadang lah otaknya nah. Kita nih kada sadar takana tipu daya setan. Di antara mimma kaidis syaitan, daripada tipu daya setan itu macam-macam. Ada ulama menuliskan 7 dalam kitab tuh, ada 8, ada 9, tergantung rujukan kitab masing-masing. Di antara mimma kaidis syaitan, daripada tipu daya syaitan itu adalah apa anunya, tipu dayanya i'mal ghadan atau ba'da ghad. Ba'amal likam isok aja atau isoknya. Disuruhnya menunda-nunda. Kaina Ramadan jin baca Quran, kaina bulan Ramadan jin sembahyang 5 waktu, itu ada harapan. Kenapa? Karena harusnya mulai Rajab gini sudah kita nang mana Quran badabu, ayo dibukai. Nang sembahyang bali yang kambingan, ayo disempurnakan. Karena Sya'ban ditingkatkan lagi tuh kelakuan. Sampai Ramadan tuh mudah pian beramal ibadah. Kalaunya kita menghadang bulan Ramadan aja, paling sehari nang cangkal. Malam pertama tarawih membaca Quran sejus. Malam kedua setengah juz, malam ketiga setengah lambar, malam keempat sampai hari raya parai. Karena kada dibiasakan mulai bulan Rajab. Nah itu tuh diantara kemuliaan bulan Rajab, singkat tapi insyaallah pengingat gasan kita beratan. Jadi bulan Rajab ini banyaknya kita membaca istighfar. Kemudian berkenaan tentang tema ampukung bersolawat. Nah yang kita bahas nih sesuai tema lah. Salawat. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'anul Karim, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya bersalawat kepada Nabi. Yang mana salawat Allah taala itu ujar ulama berupa pujian. Salam malaikat salawat malaikat berupa rahmat. Itu macam-macam pendapat tuh. Tapi ayat yang selanjutnya nih kita perlu kita pikirkan. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kita bahas sedikit lah supaya kita tak pikir sedikit. Ya di sana dibawakan dengan kalimat harfun nida. Huruf nida. Huruf nida itu artinya huruf panggilan, huruf magasan mangiau. Siapa-siapa nang dikiau, nidaul qaribut wa tawassut wal ba'id, panggilan kepada orang yang dekat, sedang dan yang jauh. Ya ayyuha, ayyu harfu tahyiz, fungsinya untuk membangunkan jiwa nang dikhitab, amanu kan orangnya. Ha litambih, menegaskan. Alladzi isim mausul, ya ayyuhalladzina amanu, arti isim mausul alladzi itu nang mulai zaman dulu sampai hari kiamat kena. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang nang beriman, baik imannya nang tipis, yang sedang, yang tebal. Sallu. Nah, sallu menggunakan kalimat fi'il amar.
dengan makna di sana lil istimrar fungsinya, artinya selalulah kalian bersalawat dan memberi salam kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi salawat itu jangan wayah-wayah, jangan, harus selalu membaca salawat. Karena apa? Di dalam kitab Mukasyafatul Qulub di sana dijelaskan, Allah ila Musa alaihi salam, telah mewahyukan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Musa alaihi salam. Apa ujar Allah taala? Ya Musa, wahai Musa, in aradta an akuna aqraba ilaika min kalamika ila lisanika. Wahai Musa, apakah engkau ingin, apakah engkau mau, hendaklah ikam supaya aku ini terlebih parak kepada kau daripada kalammu kepada lisanmu. Wa min waswasati qalbika ila qalbika, dan terlebih dekat lagi daripada firasat geretek hatimu kepada hatimu. Wa min rohika ila badanika, dan terlebih dekat lagi daripada rohmu kepada badanmu. Wa min nuri basarika ila ainika, dan terlebih parak lagi, terlebih dekat lagi daripada cahaya pandanganmu kepada matamu. Wa min sam'ika ila udhunika, dan terlebih parak lagi daripada pendengaranmu kepada telingamu. Kayak apa caranya? Fa'akthir minas salati ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Maka hendaklah agar engkau memperbanyak salawat kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Siapa yang dikisahkan dalam kitab tadi? Nabi Musa. Kita ini sadari aja diri Nabi, nyata pada lain. Kalau ulun ada juga ubi, nah, ya kan? Nabi lain, wali kita nih sapalih jon yang bisa jadi wali. Nah, wali murid, wali ya wali murid lah, wali anak. Nah, tanda tangan wali aja ya, diraput anak rajin lah, itu dah. Wali asa kejauhan, wala nang taparak sedikit. Nah, Nabi Musa saja ditawari Allah Ta'ala. Para nabi itu dekat kepada Allah. Bila hendak lebih dekat lagi kepada Allah, caranya dengan cara apa? Memperbanyak salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu tuh diantara apa? Ya, masalah salawat kelebihannya. Kemudian lagi masalah salawat. Dalam sebuah riwayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shalla alayya min ummati kutiba lahu asyru hasanat." Barang siapa ujar Rasulullah bersolawat atasku daripada umatku, umat sini bersolawat, nah niscaya kutiba lahu asyru hasanat, dicatat oleh para malaikat bagi orang yang bersolawat tadi 10 kebaikan. Riwayat lain banyak, man shalla alayya salatan wahidah sallallahu alaihi biha asyra. Ada juga, barang siapa orang bersolawat atas puji Nabi 1 kali solawat, maka orang tadi Allah Ta'ala bersolawat kepadanya 10 kali. Nah, solawat sekali, misalnya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, sekali kita bersolawatnya itu kita dicatat 10 kebaikan. Saking ulama nih luar biasanya lah, maanuakan 10 kebaikan itu dirinciakan apa-apa nang 10 kebaikan tadi teh. Kita membaca salawat sekali 10 kebaikan. Di dalam kitab para ulama menjelaskan, di antara nang 10 kebaikan itu, pertama, bila membaca salawat itu di antara dicatatannya adalah tajdidul iman billah. Catatannya adalah memperbaharui, mahanyari iman dengan Allah Subhanahu wa taala. Nantinya ada kalimat apa? Allahumma, ya Allah. Ya Allahumma itu munada, asalnya kalimatnya ya Allah. Mbah tuh ya-nya mahzub dibuang, pindah ke belakang jadi mem. Kenapa jadi mem ya? Karena nang mewasilakan kita kepada Allah, Nabi Muhammad nantinya Allahumma. Nah, jadi tajdidul iman billah itu nang pertama, maksud 10 kebaikan tadi. Yang kedua apa? Tajdidul iman bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. yakni memperbaharui iman, mahanyari iman dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini yang kedua nih, 10 kebaikan maksud tadi teh. Nang ketiga ta'zimullah,
mengagungkan Allah Ta'ala dengan cara bersolawat tadi itu. Sekali solawat aja 10 kebaikannya. Nang keempat ta'zimu Rasulillah, yakni mengagungkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu 4 dah kebaikan kita. Ada mudah-mudah. Nang kelima talabu ziyadat darajah li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yakni meminta, menuntut untuk ditambahkan derajat untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu tak. Kemudian lagi nang keenam apa kebaikannya? Mahabbat Rasul, mencintai Rasul. Dicatat kita tuh sebagai orang nang mencintai Rasul. Itu nang keenam. Nang ketujuh mahabbatu alihi, mencintai keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedelapan apa? Takhalluq bi akhlaqillah, yakni berakhlak dengan akhlak Allah Ta'ala. Allah Ta'ala bersalawat kepada Rasulullah, kita berakhlak juga kayak akhlak Allah, apa mau umpati akhlak Allah Ta'ala, bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nang kesembilan apa kebaikannya? Asyukru li Rasulillah, bersyukur kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sidin nang maulah binian tak angkat, ya kah? Dahulu binian ini bila lahir jadi budak, warisan pun gak ada dapat. Ndak tahu bian lah, ada dapat dulu binian warisan. Zaman Rasulullah tuh biniannya di budak, ulah papainan, mantinya lu bila anak binian kayak biasa-biasa aja. Nang zaman dahulu kayak apa? Kemuliaan seseorang itu diukur dengan kasta, mandalakan keturunan. Saikung bani ini lebih mulia daripada ini. Nang mana awak putih tak mulia daripada awak hirang. Nang mana berduit lebih mulia daripada miskin. Setelah adanya Rasulullah, ada lagi kisah kayak itu sama berataan. Nang ada apa? Inna akramakum indallahi atqakum. Orang nang paling mulia di antara kalian adalah orang nang paling bertakwa di antara kalian. Itu tak kada tahu lagi kisah keturunan siapa kah? Hendak bungas siapa kah? Hendak ambil masa gunung kah? Tapi bilanya hendak mulia dengan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Berkat Rasulullah, alhamdulillah. Berkat Rasulullah, kada lagi perbudakan, wah ini berkat Rasulullah. Itu menjadi asyukru li Rasulillah, untuk bersyukur kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu nang ke-9. Nang terakhir ke-10 apa kebaikannya? Al-i'tiraf annahu muftaqirun ila Allah, yakni pengakuan diri kita bahwasanya kita orang nang berhajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah itu tak sabuting salawat hajat ada kegampangan bianlah. Kemudian pernah kila ditanya oleh sahabat, kan masalah kan sallu alaihi wasallimu taslima, masalah salam sahabat bisa assalamu alayka ya Rasulullah, tapi ujar sahabat apa? Qila kaifa nusalli alayka ya Rasulullah, kayak apa kami cara berselawat kepada pian wahai Rasulullah. Nah, jadi Nabi menjawab qulu, Nabi apa kata oleh kalian apa? Dari Nabi Allah Karim masinilah Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dzurriyyatihi kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa azwajihi wa dzurriyyatihi kama barakta ala kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Nah, itu nang Nabi melajari lah salawat nang dilajari Nabi kepada para sahabat. Sini kan Allahumma salli ala Muhammadin. Memang salawat yang dilajarkan Rasulullah itu baik Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ya memang kada sayyidinanya, kada ada bentuk tawadhu sidin. Tapi ulama menjelaskan apa? Bagus dibuat sayyidina. Kenapa? Adaban lin nabi, karena beradab kepada nabi. Jadi bagus afdalnya dibaca Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Memang kalau nang dilajari ya Rasulullah Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwaji wa dzurriyyati kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala azwaji wa dzurriyyati kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Itu tak
salah satu di antara salawat yang diajarkan langsung oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan salawat lah itu macam-macam. Ada nang dilajari Nabi, ada karangan sahabat, ada karangan para tabi'in, ada karangan at-tabaut tabi'in, ada karangan para wali, ada. Contohnya misal nang dikarang para sahabat apa rajin nang dibaca kamarian ta Pak sebelum azan, apa rajin sebelum azan maghrib apa rajin dibaca, ingat lagi ulun nah, Allahumma ya daimal fadli alal bariyah ya kalak nah, ya basiq. Nah itu salawat karangan Ibnu Abbas, Abdullah bin Abbas. Ada lagi nang rancak dibaca Allahumma sholli ala nuril anwar wa sirril asrar. Itu karangan siapa? Sayyid Ahmad Al-Badawi, zuriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak lagi salawat-salawat. Tapi salawat nang paling harat adalah salawat nang dibaca tapi ianya salawat nang langsung diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena salawat yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam termasuk apa? Jawami'ul kalim. Salawat nang menghimpunkan seluruh salawat. Eta pokoknya pian barang haja nang apakah salawat nang pian bisa nang pian ketujuh lah teh. Tadi baca, yang penting baca salat apabila kalah. Tapi ada adab-adabnya, itu perlu belajar. Nantinya ulama tuh sampai mengarang kitab salawat tuh sampai sabigi kita khusus masalah salawat. Adab-adabnya kayak apa? Ya minimal lah, mohon maaf. Di antara adab bersalawat itu jangan dalam WC. Dalam kitab, nah ulun ingatnya aja lah, jangan pas menawarkan barang, itu makruh bersalawat waktu menawarkan barang. Misalnya siapa nak nukar wadah ini nah, Allahumma sholli ala Muhammad, wadah Allah, nah itu makruh. Ini mohon maaf lah nih agak pedas sedikit bagi nang katuju balelang. Ulun pun lahir balelang lah, tapi itu mencawa jangan sampai menawarkan barang membaca sholawat itu hukumnya makruh. Ada lagi waktu awalimatul arus, waktu apa nikahan. Nang waktu pengantin masuk ke rumah disolawatin itu kan dianjurkan juga, apalagi menghambur beras kuning mubazir. Salawat kita bagus, tapi ada adab-adabnya nang perlu dikaji. Waktu tadangsar, tajungkang, apalagi yo, nah, itulah kecelakaan nah. Yang baca salat itu makruh juga lah, baca salat itu makruh. Waktu tadangsar ya pian, Allah ada. Nah, waktu tadangsar itu di makruh juga membaca sholawat tuh banyak sebujurnya di kitabnya tak ada masalah bab-bab nang dimakruhkan membaca sholawat. Nah, itu sholawat nang kayak dibaca maulidan tempat di syair-syair tadi nang kayak Busyra lana atau karangan Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki. Banyak lagi sholawat. Pokoknya apapun sholawat pian baca aja nang pian nyaman. Hendak sallallahu ala Muhammadikah nang tahandap. Salawat ini kayaknya mudah, tapi rasakan nabian hari ini selain sembahyang sudahlah baca salawat. Kedengarannya mudah, tapi apabila seorang itu kada dipilih Allah Ta'ala, kada pacang inya membaca salawat. Jangan harapian lah kalau panghayal 1000 aja 100 gindul latih istiqomah kadakah ada mudah-mudah pian salawat lah. Salawat tuh barang aja lah nang pian nyaman membaca apa tapi adab-adabnya dijaga. Kalau kayak maulidan tadi luar biasa lah itu. Kalau di dalam kitab Hasyiyah I'anatul Talibin juz ketiga karangan Sayyid Abu Bakar Syata Ad-Dimyati Al-Bakri, beliau di sana mengutip daripada perkataannya Imam Suyuti nang masalah pembacaan maulid tadi teh. Salawat juga kan gitu. Ujar Imam Suyuti apa? Ma min baitin au masjidin au mahallatin quri'a fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wa alihi illa haffatil malaikatu bi ahli dzalikal makan wa ammahumullahu birrahmah. Tidak adalah rumah kah atau masjid kah atau tempat nang apakah, contohnya tempat gini nang dibacakan pada itu tempat akan maulid Nabi sallallahu alaihi wa alihi illa haffatil malaikatu bi ahli dzalikal makan, kecuali para malaikat mengelilingi dengan ahli setempat. Wa ammahumullahu birrahmah, dan Allah Ta'ala mencurahi tempat itu dengan rahmatnya. Mudahan kita dapat rahmat berataan, dosa kita diampunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harapan kita adalah tetap jadinya ulun apresiasi acara GPB Al-Huda Ampokong bersalawat. Ulun apresiasi, Masya Allah anak-anak mudanya nah luar biasa. Semalam buahnya datang beberapa bulan yang lalu minta jadwal
tanggal 1 malam Kamis julun majlis sakalinya banjir majlis ulun ya kada jadi jo majlis semalam tuh tapi tetap ya kada kawa karena malam Kamis tuh alhamdulillah pertama bisi anak gitu aja lah lahiran bini ulun malam Kamis tadi anak pertama adalah alhamdulillah doakan menjadi anak soleh lah datang nah jadi apresiasi bahasanya tuh apa buahnya nih hendak memperingati malam tahun baru artinya apa buahnya nih kawa apa yukhaliful ada menyalahi adat buahnya nih kawa biasanya memang adat orang malam tahun baru Masehi itu maksiat nang diadakan ini luar biasa nyandang bala yang nih niatnya tuh bagus jadi perlu nih buhan di pemerintah tolong dukung mana nih lah dukung kawa buhan pian saem kasih kong orang bagus bagus saja maksudnya tuh ini perlu diapresiasi lah kenapa nih luar biasa anak mudanya berpikir karena apa ujar para ulama malam tahun baru Masehi itu termasuk malam nang paling banyak menyebabkan bala karena banyaknya maksiat madakan karaoke kembang api belum lagi nang bapak pacaran na'udzubillah min dzalik siapa nang paling banyak madakan itu abnaul muslimin anak-anak orang Islam tetap padahal itu tahun barunya bukan tahun baru orang Islam tahun baru Islam 1 Muharram kalau masih itu bubuhan Yahudi Nasrani bubuhannya kan tapi merayakan tapi kenapa kita anak-anak orang Islam banyak merayakan kita teh mudah-mudahan anak-anak kita dijaga nang kaitulah tahun dudi kena bagus nih diadakan acara ini bagus banget ini termasuk kawa menyalahi pada adat buahnya nih lah artinya memperingati malam tahun baru Masehi dengan mengadakan sholawat bagus benar ada pengajian ilmunya ini bagus banget ini perlu diapresiasi lah berarti 5 kali sudah ini lah 5 kali dah Masya Allah adalah mudahan seterusnya kan lah mudahan adalah seterusnya bantu-membantu iban pian nah bantu-membantu nih luar biasa nah pemerintahnya mendukung nih luar biasa lah luar biasa hanya kebanyakannya malam 1 Januari itu orang mengadakan karaokean itu malah turun bala itulah itu hati-hati banget lah bapala adalah bapala luar biasa anak muda Masya Allah wani bergerak anak muda luar biasa lah dan sekedar klarifikasi daripada pembuat acara tadi kayak apa caranya supaya jadi kayak ulun guru dengan penuh kesadaran ulun lain guru buan pian silahkan menil ulun nang apa kah hendak guru kan nang apa lu kan peduli tapi dengan kesadaran ulun ini lain guru bukan kau dibanggakan lah karena seorang talabah penuntut ilmu tuh aja syarat orang tuh disebut talabah itu adalah orang nang bepender apalagi waktu ditakuni orang yaitu berbahasa menjawabnya dengan perkataan dengan referensi kitabnya karangan teksnya dibacakan itu talabah penuntut ilmu kalau ustadz atau guru tuh lebih tinggi lagi tapi orang silahkan menyaulun nang apa kah guru kah sabujurnya guru bulan atau guru bak kayak aja telah yang jelas masalah anak-anak muda untuk di kampung itu perlu diangkat kalau ulun ini mohon maaf ulun ini perintah peguruan aja ulun ini ilmunya kadede jua nah ulun tuh dulu awal-awal terjun gitu disuruh peguruan ulun kada hakun dulu tuh sampai orang kampung minta sampai ulun dulu lari kemana lari ke tapus bigi lamari karena melihat abah sidin kalau abah dasar tuan guru pakaian dasar tuan guru ulun alim-alim ulun ni wala lah di pondok ada kakaruan tuh takutnya tuh dia tuh beliau tuh pemangkih tuh bayan ulun lah tahu kelakuan ulun siapa nah tahu ada cucuk lalu tapi itulah sudah nangaran sudah ditunjuk paguruan bismillah yang penting jasidin ikam sampaikan ilmu dengan apa yang ikam ketahui bila ikam kada tahu jangan bisa mengarang pender artinya apa karena menyampaikan ini bahaya lah bila baca ramah berpidato nih kada berdalil nah itu ancamannya luar biasa lah ini banyak kada berdalilan kada bagi kitapan nang bisa maulah-ulah seorang nantinya akhir zaman ini pen hati-hati lah karena ujar Abdullah Ibnu Mas'ud juga berucap waktu diucap ke Rasulullah apa jadi Nabi innakum fi zamanin katsirun fuqaha'uhu wa qalilun khutaba'uhu dalam Ihya rasanya sesungguhnya kalian berada pada masa-masa banyak fuqahanya banyak orang alimnya dan sedikit ahli pidatonya itu bahari zaman Rasulullah zaman sahabat
Batu aja Nabi apa? Wasayati ba'dakum zamanun, dan akan datang setelah kalian suatu masa, suatu zaman, ya masa kita nih, katsirun khutabauhu wa qalilun fuqahauhu. Banyak ahli pidato dan sedikit orang ahli fikihnya, orang alimnya sedikit. Ahli pidato, banyak ahli pidato. Maminan duinya kayak apa? Itu penyampaiannya, adakah referensinya, kadakah berkitabkah, kadakah. Dan inilah zamannya kita. Kebenaran saat ini dihalang-halangi orang. Ulun baru ingat sekitar 7 tahun yang lalu, awal-awal ulun terjun diucapi perguruan, ikam bilah jisidin, bilanya ikam jisidin kada karas, ikam sidin bilanya kada karas, ikam ini kada karas menyampaikan ilmu, ikam sidin kena batamuan orang gila nang menyambat ikam karas. Ulun bagi kada paham sama sekali, kada paham lalu. Sudah 5 tahunan hanya paham apa sekalinya. Wa ala sautuhu washtadda ghadabuhu hatta ka'annahu munziru jaishin. Diriwayatkan istilah Rasulullah SAW, beliau ketika berkhutbah, berceramah bahasa kita, berkhutbah pidato, ihmarat ainahu, habang mata sidin, wa ala sautuhu, tinggi nyaring suara sidin, washtadda ghadabuhu, menggebu-gebu amarah sidin, hatta ka'annahu munziru jaishin, sampai-sampai nang kaya orang mengumumkan genderang perang. Ada Nabi itu kejadiannya waktu ada seorang sahabat ngarannya Sulaik al-Ghatafani masuk ke dalam masjid. Pas Nabi khutbah duduk, ya Nabi itu baku ciak, ya Sulaik, kom. Wahai Sulaik, bangun nih kam berdiri. Artinya ke masjid itu sembahyang dulu 2 rakaat, tapi nang rokon-rokonnya aja. Itu tuh searik Nabi. Dan ada juga kejadian nang kayak itu juga. Waktu Nabi khutbah, ada orang nang berdiri di datang masjid, ya Muhammad, akhbirni anis sa'ah. Ya pian, tadi sakit Nabi, ada ini Nabi seperti aja. Karena nang datang nang kuciak-kuciaknya nih, ya Muhammad, akhbirni anis sa'ah. Wahai Muhammad, habarakan aku bila hari kiamat. Itu tuh pian tahunannya. Tapi Nabi pinandu ngini Arab Baduy, bahasa kita orang padalaman. Nabi tak koreheng aja, je Nabi napa gerak ikam siapakan deudeuy jinya, ulun cinta Allah cinta pian. Jadi je Nabi ikam akan bersama orang na ikam cintai, nang bakasnya sahabat sarik timbul himong sama dinahan. Nah itu tak. Jadi apa, tergantung lokasi dan keadaan. Jadi keras itu bukan penyampaiannya. Kembali masalah keras, arti keras itu apa tadi? Arti keras itu adalah orang yang menentang hukum Allah Ta'ala. Data matinya aja perguruan dulu tadi apa? Bilanya ikam jisidin kada karas, ikam pacang betamuan orang gila nang memadahkan ikam karas. Maksudnya apa? Bila kita nih kada karas, arti kada karas itu adalah sesuai Quran, sesuai hadis, sesuai kitab para ulama. Nah itu artinya kada karas menurut, ya lah, menurut kayak di pemerintahan menurut undang-undang, ya kah? Sesuai undang-undang. Sama kalau dalam agama menurut Quran, hadis, kitab-kitab tuh itu dan diturut. Kalau nya kita kada karas, artinya penyampaikan sesuai bedalil. Itu karena pasti betamuan orang gila nang memadahkan kita karas. Kayak contoh kita padahkan masalah di antara turun balato waktu khidatil qayyinat wal ma'azib, dibikin penyanyi-penyanyi biduan-biduan bakarokian. Nah, itu pada hadisnya ada. Karasnya itu hukum jakaroki dipadakannya haram. Nah, berarti nang karas siapa? Orang tadi nang nyata-nyata haram dipadakannya halal. Terkadang ada lagi nang karasnya itu nang halal dipadakan haram. Contohnya orang babine 2, itu halal sebujurnya asal mencukupi syarat. Tapi kebanyakannya melihat orang hanya betunangan belarangan bahkan daraan berdua, itu sebujurnya nang haram. Artinya kita hati-hati wah inilah mantinya lah mundi kalau ini masya Allah nang ulun tahu ini umpati pimpinan majlis. Ulun memang kada pernah bertemu beliau, kada pernah ulun, tapi ulun pernah melihat video-video beliau, majelisnya jelas berkitab. Wah ini pian cari guru nang berkitab, kada pacang tas salah insyaallah. Tata majelis Habib Muhammad nah. Ala Aidarus. Itu kalau ini alhamdulillah ada tuh orang kayak sidin, dan mungkin banyak guru-guru nang lain lagi lah nang berkitab tuh nampian umpati majelis-majelis tuh insyaallah kada tasalah pian lah, insyaallah kada tasalah. Karena wah ini kebanyakannya orang wani menyampaikan ilmu kada bagi kitaban. Wah ini nyaman anak jadi penceramah bermodel lucu lanji payu. Wah ini dah piralam tuh yang bermodel piral aja wah ini badalil ada berdalilan. Apakah lucu? Boleh banget.
kita nih dua masalah nutut ilmu nih lah. Kalau umpat petunjuknya Al Habib Abdullah bin Alwi Al Haddad pasan sidin apa bilanya ikam jisrin turun ke majelis ilmu kadada seriusnya, kadada bata tangisannya, kadada mengingat Allah Ta'alanya, ikam bulik daripada majelisnya itu menurut Habib Abdullah bin Alwi Al Haddad. Tapi ujar Imam Sayyid Abul Hasan Asy-Syadzili, Imam Abul Hasan Asy-Syadzili apa? Ujar sidin bila di majelisnya itu kadada farahannya, gembiranya, loconya, raminya, ikam keluar daripada majelisnya itu. Camoh kalau jadinya. Artinya apa? Baik nang sadih, nang keras, nang serius ataupun nang loco silahkan, tapi kada keluar daripada bab keilmuan. Jelas saja kan? Nang loco tuh banyak pian, kisah-kisah Rasulullah banyak nang loco. Banyak kisah sahabat, kisah wali-wali banyak nang loco. Kayak kisah Abu Nawas tuh ada kitab-kitabnya tuh. Kayak kisah apa? Nasruddin Al-Qaja, kayak sahabat Nuaiman bin Amr bin Rafa'ah, kisah Abu Mehzan nang hantu apa nang ketujuh minum khamar. Banyak kisah-kisah nang lucu tuh banyak. Tapi sesuai kitab. Tapi kalau loco nang mangarang seorang baik basingkir hafian lah. Karena kasratud dhahak tumitul qalbi. Karena banyak tertawa nang itu sebujurnya kada perlu tertawa itu mematiakan hati. Jadi saran lah nuntut ilmu itu cari guru nang bakitab dan arakan nang orang ada referensinya. Dah teh pian jelas kada pacang tak salah. Amun nang ujar hukum kira-kira dah daur pian. Nang arti karas itu adalah orang nang wani kada baki kitaban, wani melawan hukum Allah Ta'ala. Nah kiranya mohon maaf lah mengantukan mungkin sudah buan pian dan ulun pun mengantuk juga kada mengantuk. Anak narai inilah hanya umur beberapa hari saja setengah 12 dia sudahlah hari. Mohon maaf, kiranya itu aja yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan berkat perkumpulan kita pada hari ini, berkat sholawat pada malam hari ini turun rahmat kepada kita semua. Dosa-dosa kita diampunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dosa kawitan kita, guru-guru kita baik masih hidup ataupun sudah meninggal, mudah-mudahan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan dipanjangkan umur kita, sehat badan kita fi taatillah wa rasulih, diluaskan rezeki kita nang halalan thayyiban, kabulkan hajat-hajat kita dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan kita semuanya dihindarkan daripada bala musibah, dan mudah-mudahan yang mendapat kebanjiran diberikan Allah Ta'ala ketabahan dan kesabaran, dan mudah-mudahan berkat salawat, berkat Rasulullah, berkat wali-wali Allah, sebagaimana kita berkumpulan di tempat ini pada malam hari ini, mudah-mudahan kumpulan pulang karena kita di surga beserta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin rabbal alamin. Nah kiranya lah itu aja yang dapat ulun sampaikan. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridhalah karena pian lah kalau kau itu nah ada kata-kata ulun, pamandiran ulun nang kurang nyaman didengar, atau tingkah kelakuan ulun nang kurang nyaman dilihat, ulun banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridha zahiran wa batinan. Kiranya sekian dari ulun. In khairan faminallah wa in syarran famin nafsi wa jahili. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.